Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Stichting Rumas wani fu yepi tapu a pina fu oso sosrefi yepi sma feni wan wroko. Moro srefi opo naki oso e go meki fu meki a wroko feni. Arki luku, a so Rumas e pristeri a lespeki denki disi di presidenti Chandrikapersad Santokhi 40 oso e go bow ini wan yari ten fu meki swatyi portmoni sma kan feni wan oso fu tan pai safsafri. Wrokoman fu meki den oso na skoro loweman di e go miti skoromeistri agen di e go leri den ini 4 yari ten ala fini fu bow oso. Tra dei wan kruderi ben de na Noordoost Komsarsi kantoro fu opo wan natio monumenti fu memre borgu di den m'ma nanga p'pa abi den ini den lobi ati solanga di den libi. A denki na fu opo wan momenti di e memre hori na ai malengrisma di mankeri fiksi na skin efu edesei. A sa gai ati efu yu yere o fa monumenti sa musu bron leki dei faya fu opo ala ati nanga ai fu hori waka na anu fu den leti di stampu poti mensenrechten, libisma leti. Mo na fersi mus seti moro srefi a gwenti di e meki malengrisma de bakadoro na anu fu den eigi famiri sa musu broko. 25 januari 2022 wan bigi kankantri fadon. Lespeki meistri John von Nisewant, krutubasi kantoro presidenti na libidei, abra go na yanda na wi fesi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi, sei presidenti Ronnie Brunswijk nanga tra granlanti bigi fisi go poti anu skrifi na kondoleri buku. Sardi meistri von Nisewant ben doro a libi marki fu 83 yari. A e beri nanga bigi grani fu kondre foderoko 3 februari na Annetteshof. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.